Ministerio di Turismo a sinta cu varios partner, entre otro cu Aruba Tourism Authority, pa presenta nan plannan concreto pa e area di San Nicolas. Kier mira con por traha mas hunto pa logra metanan comun. E vision ta pa hiba mas turista pariba di brug. No solamente den actividadnan turistico, sino tambe cu diferente tipo di opcion cultural y historico, gobierno kier p'e turista yega San Nicolas mas frecuente. Pero pa esey, mester garantisa un area bunita, limpi y cu e eventonan prepara pa e bishitante. Ora ta papia di un kapital kultural i tambe merkadeá un kapital kultural, un punto esensial ku a trese dilanti ta ku bo mester tin rèspèt pa e komunidat lokal. Esei ke men ku e storia solamente por wòrdu kontá dor di e komunidat lokal. Ke men ta un momento pa nos bin huntu i siña tambe i wak na nos mes ku ta biba na Aruba ku nos mes por siña den e proseso akinan. Probablemente komunidat mes lo ta realisá fásil i asina lihé kuantu kambio a tuma lugá kaba, kuantu proyekto ta den pleno progreso i di e plannan konkreto i aprobá pa desaroyá den e lunanan nos dilanti. Ora ta papia ku dos museonan, Museo di Industria komo tambe Museo di Komunidat, ku awor aki tin un otro lokalidat, pero despues lo wòrdu lo wòrdu ubiká den e Nicolaas Store, ku ta bai konta e historia Basta largo di Aruba ora ta trata di su industria. Un isla chikito cu tin hopi un historia hopi rico. Den e parti di Craft cu ta e dus e e fundacion encarga cu e artesanonan, Craft lo habri un di dos localidad na San Nicolas tambe na unda cu ta bay tin un workshop pa diferente artesanonan y artistanan tambe na unda nan ta bay un espacio pa traha. Ministerio di Turismo hunto cu e Tourist Product and Enhancement Foundation ya caba a haci inversionnan grandi na San Nicolas y cu plannan pa sigui inverti i asina hisa e kalidat di e produkto turístiko ku e tin di ofresé. Hopi orguyoso bo wak e partnersnan ta wak e importansia tambe di invertí den infrastruktura pa asina por krea eksperensia pa nos bishitantenan pero tambe pa nos lokalnan. E kombinashon einan ta hopi importante. Hopi bia nos ta lubidá ku nos lokalnan ta e embahadornan di lokual ta Aruba. Ora un turista bin den kontakto ku un lokal dor di su orguyo e ta ser konosí ku Aruba. Den kaso aki TPF a komprendé esaki i ta invertendo alrededor en total anto ku otro partesnan diesinku miyon den e proyekto di di Promenade era nan ta yama esei. Nos ta papia di kambionan infrastruktural, di kaminda, di klinkers, di mas mata pero tambe algun toke artístiko ku tin aden. Tambe lo tin por ehèmpel nan ta yama nan tensels i solar trees ku lo pone ku e espasio di di Promenade era ta bini un agradabel pa bo por kana aden i tambe sinta i rekreá. E plannan ta inkluí algun sitio asta unda por karga bo selular, miéntras bo ta relahá den kayanan di San Nicolas.